En Central Park Bosque Real sabemos lo importante que es vivir en un espacio que se adapte a tus necesidades. Por eso ofrecemos departamentos de entrega inmediata para que empieces a disfrutar hoy mismo. Además, nuestras preventas te dan la oportunidad de asegurar tu departamento con increíbles planes de financiamiento. Vive en un lugar donde se combina la naturaleza, exclusividad y seguridad. Ven a descubrir lo que Central Park Bosque Real tiene para ti.